Dans les vastes plaines de la savane kenyane, les villages Maasai vivaient au rythme des saisons et des traditions ancestrales. Parmi ces traditions, les mariages arrangés étaient sacrés, un moyen de préserver l'honneur et la richesse des clans. Naya, une jeune fille aux yeux brillants et à l'esprit libre, était promise à Lenka, un guerrier respecté et riche en bétail. Pourtant, son cœur battait pour un autre. Kito, un jeune homme de son âge, artiste et rêveur. Kito sculptait des bijoux dans l'os et le bois, et chaque pièce qu'il créait semblait contenir une part de son âme. Un jour, Kito offrit à Naya un collier d'ivoire décoré de motifs complexes, symbolisant leur amour interdit. « Ce collier est la promesse de mon amour éternel, même si le destin ne nous permet pas d'être ensemble, » murmura-t-il. Naya le porta en secret, cachant ce trésor sous ses étoffes colorées. Mais les secrets sont difficiles à garder dans un village si uni. Lors d'une cérémonie nocturne autour du feu, une vieille femme remarqua l'éclat du collier autour du cou de Naya. Lenka, voyant cela, devina immédiatement qu'il s'agissait d'un présent d'un autre homme. Fou de colère, il exigea que Naya lui révèle le nom du coupable. Refusant de trahir Kito, Naya fut emmenée devant les anciens du village. La honte et l'honneur de la famille étaient en jeu. Pour préserver sa lignée, le père de Naya la força à avouer. Lorsqu'elle murmura le nom de Kito, un silence lourd tomba sur l'assemblée. Le conseil décida que Kito devait être banni du village pour son insolence. Quant à Naya, elle devait immédiatement épouser Lenka afin de restaurer l'honneur de sa famille. Naya supplia, pleura, mais les traditions Maasai étaient inflexibles. Lors de la nuit de ses noces, Naya s'échappa du village, courant pieds nus à travers la savane. Elle trouva Kito près d'un acacia, son baluchon à la main, prêt à partir. Dans un geste désespéré, elle brisa le collier qu'il lui avait offert, les larmes coulant sur ses joues. « Si je dois te perdre, alors ce collier n'a plus de sens », sanglota-t-elle. Kito prit les morceaux du collier, ses yeux pleins de douleur. « Tu peux briser le collier, mais tu ne briseras jamais ce que je ressens pour toi. » Alors que les premières lueurs de l'aube apparaissaient, les guerriers du village les retrouvèrent. Naya fut ramenée de force, tandis que Kito disparaissait dans l'immensité de la savane, condamné à errer seul. Des années plus tard, on raconte que Naya, devenue une épouse silencieuse et effacée, gardait précieusement les fragments du collier brisé dans une cachette secrète. Et chaque fois qu'un vent chaud soufflait à travers le village, elle entendait dans le murmure des herbes l'écho de la voix de Kito, lui promettant un amour éternel.